D na pʋʋs ne woto tõnd Wẽnd wãng tõnd kiba wakat pʋga kam pʋgdbã rɩ na t'a wẽneg sogl kiba wakat rũndã ma sĩn dãmbã zĩigẽ m gã soaba Irene kẽer-beoogo tɩ na n tɩ taa yãmba rũn kãngã ne daara kibe zuraado. Sul ninga b sẽn boond koɛ-koɛ tɩ ANC, Alliance de Nouvelle Conscience, b sɛga kiba kɩtbã rũn kãngã ne daarã n na n wilg b sũpã noogo ne vɔta no-kẽndr sẽn yɩ kɛdb-kɛdba bãmb taalgda sul ninga sẽn geta vɔta yel Burkina Faso tɩ boond koɛ-koɛ tɩ CENI wã. D na n wata la taab n kẽng yĩng-wɩsgrã zĩig n tɩ wilg yãmba tɩ Argentine bi-koɛɛnga dũnug fãa gill bal tõ-kãaga b sẽn boonda soab t'a Diego Armando Maradona b maana kɛɛlem dũn kãngã ne daarã tẽng ninga b sẽn boond tɩ Grisaudière sẽn tũud ne bãkoɛɛ nasaar dãmb boonda soab tɩ crise cardiaque tɩ tõnd sẽn boola koɛ-koɛɛga tɩ yaa wala a sũurã n gɩmbe. Tõnd kibe wa zurã na n yɩ wotone ka le kaane d na n taasa yãmb vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Aywa, bɩ d yeelme pʋʋsmã tɩ na n talla taab zãmb n kẽng sul kãseng ninga b sẽn boond koɛ-koɛ tɩ ANC wã, Alliance de Nouvelle Conscience, n tɩ wilg yãmba tɩ bãmb sega kiba kɩtbã rũn kãngã ne daarã n na n wilg b sũpã noang sẽn kẽeda ne vɔta no-kẽndr sẽn yɛɛ soaba Burkina Faso wã sã n yaa ne ANC taoor dãmbã bãmb taalgda sul kãseng ninga sẽn geta vɔta yelle vɔta soagl yelle b sẽn boond tɩ CENI wã sẽn wa n tɩ yɩɩda b taoor soabã monsieur Newton Ahmeda Bari wilgda koɛ-koɛ tɩ sã n ne tʋʋmdã wotone wã a yaa bũmb sẽn wilgd koɛ-koɛ tɩ sulla maana pãn-kongr tɩ-tɩda tɩ bala vɔta sẽn sɩnga zĩisã yɩ wʋsgo tʋʋmã sẽn ka tũ wala sẽn da sõme n yɩ to-toone ye bagẽ soab sẽn gãta baa zug tɩ b sõnga ne lasbã d na n bab saab b taoor soaba ANC wã taoor soaba tɩ b tɩ kõ tõnd vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Sʋk dẽmb pʋgẽ. Yibeoogã yãmb sega kiba kɩtba sẽn kẽnd ne vɔtã wɛɛngẽ yaa bõn-kɩs la yãmb sẽn taasa? M na n pʋʋsa n barka yibeoogã woto tõnd sega kiba kɩtba n na n kõ tõnd me sẽn tagsde ne tõnd vɔta sẽn zĩnd dimanche ning sẽn looga. Yella yãmb goamã pʋga yãmb goma wa fo dãmbã tɩ CENI wã ka tʋma tʋʋmde est ce que yãmb tẽnd n wa zũngi? Ya sɩda yãmb mikame tɩ vɔta sẽn loog woto wa d'abord CENI a paama CENI wã ba rɩka yʋʋm a nu n na n maan b boond tɩ organisation wã n na n ges vɔta yelle n na n ges vɔta na yɩ neer yelle. Yãmb mikame tɩ 2015 sẽn looga Maître Barthélemy Kéré a ne équipe b tʋʋma tʋʋmda tɩ a yɩ wa sẽn segde tɩ vɔta yɩ sõma n tɩ kɩte tɩ opposant menga Zéphirin Diabré saka vɔta résultat rãmba la bõe yaa sẽn ya vɔta n yɩ sõma wã la sokãngã wã yãmb mikame tɩ résultat rãmbã meng rag n na ka kõ sa la opposition rãmbã zoe n yeelame bãmb ka na n sak vɔta résultat rãmbã ye wilgame tɩ bõe la b tigr n yeel woto wilgame mal tɩ vɔta raare yɛl wʋsg n ka tũnu yɛl wʋsg n ka tũnu wã tũu ne bõe a tũu ne neb kẽng tara b carte d'électeur dãmbã n kẽng bureau de vote rãmbã bureau de vote rãmbã pʋse tɩ b tɩ yẽ tɩ b ka dẽn vote bõe yĩng tɩ b ka dẽn vote tɩ b yɩ yaa ka be sɛba zugu ye bon b yaa sãn ka be sɛba zugu yaa ãn sabaabo yaa CENI wã sabaabo la b wilgame yɛsa tɩ bureau de vote rãmbã n la be tɩ bulletin de vote rãmbã sɛb nins nan tall n vota menga a ka be rotã pʋgẽ ye walma fo wa tɩ yã Dédougou sɛba n wat n tɩg n be Fada-N'Gourma walma n wa be Kombisiri ou bien Kombir sɛba n tɩg n be Bobo Dioulasso wilgame tɩ tʋʋmda a ka tũud n zãng ye. Voilà, donc kɩtame tɩ yɩ sabaabo tɩ neb wʋsgo ka paam n kẽ vɔta pʋgẽ neb n dig neb tus kobs tã la n ka paam n vɔta yɛl ninsã tõnd sẽn n dig mosã yɩ sabaabo. La yãmb sẽn gom woto wã yãmb tara kaset bɩ yaa na n kɩsd barame sẽn bĩng goma la yãmb sẽn dɩkd n taasda? Tõnd menga yɩ électeur dãmba tõnd menga kẽngame n tɩg n pidsd Burkinde mam kuilame village n tɩg n vote mam wa na n kẽ bureau de vote pʋgã mam sega pʋg-yãngã n yiti n yeel mam tɩ m bi-sõnga mam waame na n vote la mam ka paam n vote mam yeele bõe yĩnga yeel yãmb ka tara carte d'électeur t'a yetɩ yẽ tara carte d'électeur yɩ wĩnĩ maamã tɩ la yẽ kẽeme tɩ b yetɩ b ka ne yʋʋra sebrã zugu ye la wilgame tɩ bõe tɩ ned wa gʋlsa yʋʋr sebr zugu tɩ yãmb kõ carte d'électeur. Tɩ a wa vota la a tɩ yãmb t'a yʋʋra ka be sɩbra zugu. Wilgame tɩ nebã n ka tʋʋm tʋʋm wa neb nins n ka tʋʋm tʋʋmdã yaa ãnd dãmba b tara responsable dãmba yaa CENI rãmba yaa bãmb n ka tʋʋm tʋʋmne. La yãmb sẽn yɩ na n gom woto wã yaa na yɩ n togs n ka zemsa bɩ yãmb tara gʋsgo? Tõnd yiime n na n togse sẽn ka zemsa wilgi tɩ b sãn kõ fo tʋʋmde b sãn dɩk wa zɩ woto n kõ fo seedame n bas fo yam n tʋm tʋʋmdã tɩ yɩ wa nin-buidi fãa sẽn data wala la fo ra wa maan fo raab bõndo zĩigã pʋgẽ yaa woto la tõnd yɩ na n wilgi la tõnd leb n bool politicien ba yaa politique raoodame kãnde rãmba tɩ Burkina Faso yaa tõnd fãa Burkina yaa tɩ la tɩ tõnd wʋm taaba tɩ tẽngã kell n kẽng n gãan bãane tɩ tõog n tʋme ned fãa tõog n tʋme n paam yidgri yaa rẽ sabab tɩ tõnd bool politicien ba fãa tɩ b zĩndi n sõse wa Côte d'Ivoire président kʋla sẽn dag n yɩla tɩ d zĩndi Laurent Gbagbo tɩ d zĩndi n yẽse tɩ d wʋm taab na zĩndime na barka barka. Aywa bɩ tata masã n kẽng sul ninga b sẽn boond koɛɛ-koɛɛ tɩ Rassemblement des OSC pour la cohésion et la paix au Burkina tɩ wilg yãmb tɩ bãmb me sega kiba kɩ tɩ ba rũn kãngã ne daarã n na n zẽk b koɛɛ sẽn kẽed ne vɔta sẽn zĩnd Burkina Faso wa wilga koɛɛ-koɛɛba tɩ fãa n wʋmd b ka tõe n yɩɩb yɩɩbu n zĩnd zaka yembr pʋgẽ rɩlame t'a ye wa wʋm farãn t'a ye wa ya bugrã moaga tɩ farãn yell sã wa bɩ b tõog n deeg n taasa wilgda koɛɛ-koɛɛga tɩ nebã yɩ wʋsgo n bao naamã nebã fãa ka tõe n yɩ paam no-bees sõmbame tɩ sẽn kongba bɩ ned kam fãa modge n tũ wala sɛri wã sẽn gãneg to-toorẽ wã n tõog n tall waoor buud to-tore n taas wala ned ninga sẽn konga wã wilgda n paamã wã y fare bulga koɛɛ-koɛɛ tɩ bala Burkina Faso tõnd tara zu-leese ba yeela b ra COVID-19 a yaa bũmb wʋʋs sẽn ket n namsã tõnd zamaana rãmba nin-wẽnsame bãmb me ket n bee tõnd zamaana dɩl bãmb fãa yaa zu-leese d ka sõmba n leb n tɩg n bao zu-leesã taaba n wa paas zu-le-kãense d na n babsa bãmb me ned a yembre tɩ b tɩ kõ tõnd vẽenem. Mam la sɩlga Richard Adamse mam yaa membre de Rassemblement pour des OSC pour la paix, la cohésion et la paix. Voilà, donc la tɩ wilgame tɩ tõnd yaa sulli n naag taaba na yell n boa zĩig n taare ne laafɩ Burkina Faso ka. Voilà, sã n sɩda tõnd n tigim kibe kɩtba fãa yaa n na n wilgi tɩ sã n sɩda élection wã saame bon yãmb mim tɩ naam ne wala yeelame tɩ yɛla tãab n wẽnd taab rĩni wã yaa naam yaa paga a yembra soaba yẽ ka pʋʋt ye la a bũmb ka tõe n pʋ ye ka bũmb me neb a yiib sẽn tõe n paamde ned a ye bala n pabgda la sẽn waa soab fãa bɩ b tẽ n bãngẽ tɩ fo kongr rũnã n paam beoogo la b yeelame tɩ yãmb ba roog sãn dat n na n dɩk bugum yaa bɩ da yã sẽn zabd n taab faad poorẽ ye yãmb dengd n kẽne n kiisa bugmã tɩ faada ketẽ sĩno yãmb na wa zaba taab n sa wa mik wa tɩ faad ka leb bala bugmã rɩ zãnga. Donc tõnd da le wa maale tɩ n yɩ sababo tɩ neb wa paam wa kẽes zũnug y fãa neeme tɩ ye gedis-nãmb ka basd ye coronavirus ka basd tõnd ye ka woto bɩ tɩ saa sãn nageme bɩ ra le nag n taab ye. Donc yaa rel n kɩ tɩ tõnd bool nebã fãa tɩ b naag taab sũurã yembre yamã yembre tɩ sã n sɩda tõnd meng sẽn zĩnd n gesa Burkina Faso wã yaa bureau de vote 21 000 la tʋlame tɩ yaa tʋs 40 le zaka bureau de vote nam tʋs 40 le zaka waoodg meng kaan n mengã yãmb na n gese commune pʋga yaa bureau de vote nam n tar 3800 la tɩ wilgame tɩ yaa tusa tara kobs nii la bureau de vote a yembr bala n waa goama mi tɩ yãmb mengã mi tɩ kobs tara 40 d tusa tara la kobs nii tɩ sã wã bureau a yembr vote n na wa kɩ tɩ tõnd lebg n maan élection nambã tõnd na n dɩk ligd kãngã sõng kɩɩbsã n sõng déplacé nambã ka sõs sɩda tõnd datame tɩ nebã modg n naag taab n wʋm taab yaa tɩ b ges résultat dãmbã yaa sã n mikame tɩ na n kẽnga deuxième tour tɩ b kẽng deuxième ne la sẽn wa ned fãa sẽn wa rat na n maan bũmb fãa Cour constitutionnel la beeme tõnd tara institution nam kaane bɩ tɩ sulsiro wa mo tikr kaane n tõe n welg tõnd yɛla t'a ka zãag zĩig ye. Aywa masa lebga leebd b lagm n tar sulli commerce rãmba sẽn seg kiba kɩt ba rũnnã bãmb me na n kõ koɛɛ sẽn kẽed ne vɔta sẽn zĩnda bulga koɛɛ-koɛɛga tɩ novembre kiurã sẽn 27 sor kõ Burkina bɛ fãa tara a yi n tɩ vɔta sẽn dat ned ninga dɩl vɔta loogr poore bãmb wilgda koɛɛ-koɛɛ tɩ gebo wa talla pãnga radio rãmbã wã la sẽn wa n tɩ yɩɩda internet a pʋgẽ wã tɩ bãmb zẽkd koɛɛ kaane n na n wilg Burkina Faso rãmba ned kam fãa sõmbe. Sõmba me n maan gũusgu ne sẽn zãgd b koees tɩ b yaa wa yɩ tɩ b kẽne n tɩɩs ka tɩ ba la woto maane t'a a yaa bũmb sẽn ka sigd bãmb sãbgẽ wã. Sã ne commerçant rãmbã sulli, b wilgame ned fãa maan gũusg n da wa rɩka a no-koɛɛmã n tɩg n fãooge no-maag rãmb ye. Dɩl wilgda koɛɛ-koɛɛga tɩ tʋʋm sã n tʋme tɩ tʋʋmdã yaa bũmb sẽn ka sigd yãmb sãbgẽ sari wa wilga no-kẽner yãmb sẽn tõe n dɩke n wilg sũ-pã noangã. Bãmb datame ned kam fãa tõoge n tũ wala sari wã sẽn gãlgd na n bab sab ned a yembre tɩ b tɩ kõt vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Mam yʋʋra yaa Alaji Kabore Mumuni. Rũndã zaabra tõnd boola zʋgna liis rãmbã zãnga tɩ b wa tɩ d sõse tɩ b bãng bũmb ning n bɩ tõnd sũurẽ wã tɩ bala moor yeelame tɩ sã n zoe tẽ bɩ tẽeg. Tõnd gesame tɩ tẽngã na baoodbã rũndã wã yãmb la n ne tɩ yaa élection sasa rũndã naama. Tõnd gesame tɩ depuis dimanche ned fãa tɩ votame la ned fãa n tɩ votã tõnd datame ned fãa yãka yam naam la tõnd bee tẽngr wʋmne gom-bõond sẽn maan réseaux sociaux rãmbã wã tɩ ka ta tõnd daabe tɩ kẽebr be be n yikd n tɩ yaa zaba la b org niiri tɩ kẽebr be be n yet pa d'accord ne élection rãmbã ye. La yaa sɩda yã nin pɛɛlame la a pa ne yɩ ye pĩnd bãngẽ tɩ n maand b yel-bãmbã la tõnd dat n sõor nugu surtout tõnd nin-buiidã tõnd zĩ wã tara représentant ra a buud toor-toor fãa be Burkina territoire zãnga. Tõnd sõsame lance appel dãmb la mesaarame tɩ yĩn tab fãa tõnd pa rata tɩ ned bii wa na n bãmba n yi tɩ b wa tɩ naag taab n kẽne tɩ d sã n kẽne tẽngã na n malgame yaa n na n sãame. Sẽni wã bee ka bʋ-kaoodbã fãa bee ka tõnd tẽedame tɩ naamã wã n tɩ yaa ning ne ninga bãmb dãmbã n segd n dɩk décision tɩ ned fãa togse woto ka zeme ye woto ka zeme tɩ b kẽng bʋʋd taoore tɩ b tɩ bʋ bala fo sã n zabd zabre yaa preuve la fo tar n mii la fo sã n zabd n tɩ preuve ka be tɩ yaa tẽngã na wɩnge tõnd yaa yẽem wã. Yãmb sã n ges yʋʋm n looge yʋʋm pa tɛgs n looge tõnd yẽm tɩ nin-buiidã yika kũrem zĩnda be sãn-pɔgb zĩnda be ãnda zakr la b kẽ yiisã n tɩ tɩpe ka be wa. Donc rũndã wã tõnd dat n togsa nin-buiidã tɩ bãng tɩ tõnd n zĩ wã tõnd pa na le rɩkd zugu n lobg toeog n kõ ne t'a yãk n mog ye n wa n zabd b wã n dat b tɩ nin-buiidã yi wa b tara kam wa b fãa gila yãmb sãn ges ned n tara bii t'a be Burkina Faso kaane n karem ne meng ka be ye yaa b tõog yãmb tɩ yi n paam sãn-pɔg la kũ-rãmba n lebg n be zakẽ wã n yãbda tɩ tõnd dat n togs nin-buiidã b maan sugri la b ra yie tɩ b sã n yi tʋʋm na pa na zems ye surtout tõnd mam dãmbã la d boolã bala tõnd reezo wã a yaa syndicat association rãmba n naag taaba n form t'a lebg réseau la wilgame tɩ réseau wã pʋgẽ wã tõnd appel de nin-buiidã fãa gilli tɩ ned fãa zoe wẽn la a paa zakẽ tɩ tõnd datame tɩ seni wã tõog n yaagã noor n yeta a zagl n paam naamã n yeta zagl n paam naamã tɩ ned fãa naag nu-paoos n wẽ tõnd ka be ned baa yɩ poorẽ tõnd yaa sɩda la tõnd data tɩ n ka paam wã me yis yẽ taaba n tɩ taa n pʋʋsa a ne paoongo la le gũud n yʋʋm na nu wɛ bõ noom n kõn ka zabr wɛ bõ noom n kõng yaa a ka sũuri a pa kɩng tõnd ned ye a sɩnga yaab rãmbme. Donc tõnd datame tɩ ãn-biisã fãa maan sugri la ned fãa tall yam tɩ n dat b zabrã bɩ b kẽng tɩ zabe b sãn le ra tɩ b yɩ bɩ b kẽng tɩ rẽ zugu tɩ Burkina Faso territoire ka goaba rɩ tɩ ned baa yen na n yik n naaga nin-buiidã yetɩ a wa tɩ b yɩ n tɩ zaba nin-kãng soab ka be ye. Tõnd datame ãn-biisã fãa kɩla koeesã sõma tɩ tõnd ka be parti baa ye pʋgdɛ yaa sɩda la tõnd data wẽnna sõng tɩ malge. Aywa dɩl masad na n tãnda taab n kẽng yĩn wɩsgrã zĩig la na n yɩ ne sũ-sãang sɩd-sɩda tɩ Argentine de bal tõod kãagã Diego Armando Maradona b roga 1960 yʋʋmde b maana kɛɛlem dũn kãngã ne daarã tẽng ninga b sẽn boond koɛɛ-koɛɛ tɩ Griso dɩɛrã sẽn tũud ne su-gimd n maag b sẽn boond tɩ crise cardiaque tẽeda taaba tɩ nin-kãngã ne a yɩ bal tõod kãag sɩd-sɩda sẽn tall n tõe équipe wʋsg pʋga b tõog Napoli b leb n tõogame n na n tõog sibirãmb wʋsgo yaa neda sẽn yɩ bal tõod sɩd-sɩda dɩl b kũumã wotone wã a yaa sababo. Tɩ Argentine tẽngã taoor dãmba zĩig pʋgẽ bala b na n tõoge n zẽk koɛɛga n wilgdẽ tɩ bãmb datame tɩ Argentine pagb la b ra pa b na n taaba n tẽ neda yelle zĩnd sũ-sãang pʋgb sẽn boond tɩ deuil national rasem a tãab tõre sẽn na yɩl n tẽege a Diego Armando Maradona sẽn maan kɛɛlmã. Kala na n yalse d gota Wẽnnaam tɩ b gãlgd zamaana bãane yãmb ne maam Wẽnna zã tõnd ne bõe yɛng gosgo.